Bini Bangladak ilitum haru isira rehini Amri Legislative Assembly angkang arlo duaramla konstituensi arlo lo kasila bangso duaramla konstituensi arlo kecengsi election campaign committee office alliance office nilitum pini itu pon lo dak pini nilitum Congress district committee tentang cetong dun lo mondol committee dong cetong lo EPSLC duaramla konstituensi committee dolo PS committee lapen dan EPSLC supporters teman tapi ni dak ketong dun lo na sinil tum samjin pen na so office mang kupon lo lapen labang so office long sinil tum non la kiwangi lang election ni thong ti podola kaching wai kaching sai da mel tum dak claim pon tang des labang so ki long nang jo se hai de lo pule te kar jang long arar khanang di thang ki claim pon ta thang ko nili tum yong si power wang lo lapen la so assembly hided lo pulo tangte ke cheng sini tum ke claim poni bangke Karbi Anglong Autonomous Council Sik Sidul Ajak Kong non kedobom a BJP a government atum ha state long kapachiru e da hormu nili tum bangke uthot wan tupo non tuliram ronghang BJP atum meaningless Autonomous Council bujeplang der Ajak Kong kawe Autonomous Council bincong der lasini tum Alliance Party lapen APSLC power wang lo tangte meaningful Autonomous Council bunitum cewan tupo meaningful pupia theloma dak sin tum sakuri ki chipi na jakong wang ko contract ta hong phan paklem kle dak karbyang long arlo ton paklem po oreng war sai tum chipi po lapen dak school pen chenglok kaprek asayan ta ni tum ke claim pon ya jakong chewan chu non ke chinthong long son tame kaprek long tame school kangkir sai si claim rong di lasi lahson school kangkir lo nang te o somar ka char le thai abi bom lo kente lasi lan da kalilang nidum ningkan troksike prapo society anglonon autonomous state nang palong pipede rahormu laso autonomous state tame karbyang long arat tumpan mathasi nidum APSLC mate alliance party pensi ke wandi panitum claim pon pini dak 112 Amri Legislative Assembly angkang arlo amreng a constituency long dak jirikindeng lo India Alliance mate nidum APSLC Congress jointly campaign committee mate board committee office ingku pon lo labang so office kangku long ni tum da APSLC constituency committee president Loblin Hansi dan Chenglok general secretary James Pangcho lapanil tum lada congress mondol committee president Sarthi Pangcho ki hai ben Chenglok congress board committee lapena muhila committee atum nang cetong dun pensi ni tum mesen pen pini ingku pon lo lapen isi aku birta ke me pitung tung bang lahen lo ladak khasi panar attract atum doan lapen gurkha khaitum doan tame pini India Alliance long nang join dun si non ke bangji tarik sirkep ong dung isi arjan phan but ki piwan si alang litum gurkha tum antai tong chepok nu tangde sar na linon kilik jepate dono jongse na kilik hairat lo potang te especially la amria harat phanan lo pia sai se deng ponchengi nilitum kilik ki hai lo tangte ke claim on ya son ke topik lasong bongpen amri phan ke niltum ke lang pon nang ke hidung bangke kapaching thura sai bang tum claim pon nang dak amri angkang arlo ke constituency kodo duaramla amri socheng amreng lo lapen chinthong la constituency khota kisung nai underdeveloped nai constituency si dak amri long ke klang lasi niltum ning bibe lapen niltum hailon te claim pon unji lapen itum paching thur pononji dak ke claim poning ke chengsi lo tuwarta awe pin lang lason dak thaksi kacharli athai osomar LP school pen ME school higher secondary school anda dak itum misen awe lang lasi laso education long tan itum lang pon po lapen dak ke lang pon tuning bangke almost 80% area non anta network awe lang mobile dosta network awe sai sela lata iltum ke claim poning asai lo lapen electricity anda dake almost 40% area si do chorlang po 60% ka bela lasi electricity pen to kapre basic hormu sinon litum ke claim nang po kedamtang ningkan grep ho national party lo la BJP tum kachari bangke la bangke lang thek lo lasi litum high lo tangte alliance party state long Gaurav Gogoi chief minister pangni lo tangte dak ilitum tak claim mundia jak kong bangke wa